Sob, masih bertemu kembali dengan saya Iqbal Galeh. Ya, di sini kita dapat kesempatan bike check trail Tricocet T160 dari milik Dwi dari orang Wonosari. Kita simak dan kita kupas tuntas apa isi dari trail Tricocet 160 ini. Oke, jangan kemana-mana dan jangan di skip-skip. Mari kita cek. Ya, di sini yang pertama kita coba kupas dulu di bagian kokpit. Kokpit ini menggunakan dari Volker Goodboy dengan panjang kira-kira 160 dan untuk rise 15 agak flat. Terus yang untuk stem sendiri menggunakan Raze, dan untuk fork sendiri owners memakai Santor Avion dengan travel 160 solo air non boss, dan ini untuk buat enduro sih cukup recommended ya. Dan untuk rims menggunakan Inferno 27, tire Squalby Magic Mary, dan untuk hub menggunakan Continental. Ya, dan untuk brake set di sini menggunakan produk dari Shimano Dior kalau nggak salah, yang bawaan trail Tricocet 160 sendiri. Beralih ke bagian frame. Di sini frame menggunakan size M, tapi ini di repaint ulang ya sob, di repaint ulang, di repaint merah hati. Terus dengan itu juga disupport dengan Fox Float X2 for rear shock yang saya idam-idamkan dari dulu, yaitu adalah ini. Cukup enak, lembut, dan reboundnya enak banget. Beralih ke group set ini menggunakan 10 speed, dan untuk RD dan shifter menggunakan Z sepaket 10 speed juga, dan untuk crank menggunakan Pro Wheel, dan pedal menggunakan Rock Brush flat non clip. Dan ya, ini yang punya sering sepedaan kota-kota, jadinya dibikin semi enduro lah, biar bisa buat main di gunung dan di aspal juga ready. Yang belakang di sini roda belakang masih agak sama dengan yang depan. Rims menggunakan Inferno 27 setengah, ban menggunakan Squalby Hamsdam. Terus untuk prehubnya menggunakan Jurassic Metric. Asli ini super duper tawon guys, bisa kalian coba cari aja di Bukalapak atau Shopee atau Marketplace di Facebook, kalian cobain sendiri suaranya. Dan sekarang kita cek sepeda ini, kita coba, tapi maaf tidak di track downhill karena baru pandemi, semua track di sini tutup, dan kita mau coba ala-ala urban. Oke, jangan kemana-mana, langsung ke